E aprezan ler pour nou bann nouvel sports, e nou vwar naze pour konmanse. Se Felicity Passon ek Samuele Rossi ki le de gran venker sanpyona nasyonal ki'n terminen ozordi. Passon ek Rossi ti parmi plis ki 40 nazer ki ti an aksyon okour 3 zour konpetisyon ki ti konmanse Vandredi. Alafen sa sanpyona ti annan pri pour nazer ki ti'n akimil plis pwen, ensi byen ki plis pwen FINA ki ti desid lo en levennman. Pour fiy, Felicity Passon ti fini meyer an zeneral avek 100 pwen, e pwen pour FINA ki ti desid dan lakours 50 met naz lib, i ti ankor premye avek 678 pwen, donk i pran de pli gro pri sa konpetisyon. It's good. Like I said earlier, it's a lot of fun to come back and be able to race here. I haven't done that in a really long time, so I really enjoyed it, and I'm really pleased that I came out with two trophies. I kind of expected it, and that was my aim, but I'm really pleased anyway. Pour bann garson, se Samuele Rossi ki ti nazer pli konsistan okour sa 3 zour. Alafen, i fini avek en total 66 pwen pour tit meyer nazer sa sanpyona. E apre, lo kote pli kantite pwen FINA, Rossi ti ranport lakours 50 met naz lib pour li pran sa tit avek 589 pwen. It's a good signpost for me. It's showing that I am improving, and it's showing that the training that I'm doing is working. It's good to see that even though I'm not tapered yet for proper competition, I'm still able to do some pretty good times. E demen nou pou kontinyen avek bann reportaz lo sa sanpyona nasyonal ki'n deroule pandan sa wikenn. Volleyball, nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi. An tou, ti annan kat match lo progranm. Dabor, dan match zonm dezyenm divizyon, St Louis i fer viktwar 3-1 lo Neo Boys Youth, tandis ki Outsiders, li, i bat Airwaves 3 set lo 0. E lo kote match fanm dezyenm divizyon, Juniors i ranport son match 3 set lo 0 kont ASU Youth, tandis ki dan match fanm premye divizyon, Praslin Girls i bat ASU 3 set lo 2. Dan lev pwa, se Shakira Rose ek Rick Confiance ki bann gran venker konpetisyon ouver ki ti fer yer dan sant kominoter Bel Ombre. Pour bann fiy, Rose ti fini avek en total 125 kilo, e sa ti ase pour fer li fini pli for ki bann lezot konpetiter. E sa atlet pe met bann dernyen preparasyon pour sanpyona Lafrik pour bann zenn ki pou fer Lalzeri dan ankor 2 semenn. Pour fanm, kat konpetiter dan lev pwa ti prezan dan konpetisyon ouver. Avek plis leksperyans la dan sa ta, sete Katia Telemaque dan kategori 53 kilo. Dan snatch, i zis kapab pase ler dan bar ti annan 50 kilo. Telemaque ki pe konmans met pare pour prosen Zwe de Zil pa ti kapab pase ler 55 kilo dan toulede lesey, vedir la pa ti byen pour li, son total snatch alors ti 50 kilo. Konpetiter 90 kilo, en zenn debitan, Anisha Valmont, li ti fer byen ler ki dan bar ti annan 40 kilo, me apre en pti pe presyon, panik, la Valmont pa pou kapab pase ler dan bar ti annan 45 kilo, vedir dan toulede son lesey snatch la 45 kilo i pou mal fer, pa'n mal debrouye kanmenm, son meyer la dan snatch ti 40 kilo. Lot zenn atlet dan lev pwa ki promet bokou, Joelita Colerno, ki li osi pa tro lontan i dan sa spor, mal konmanse ler ki dan bar ti annan 40 kilo. Me apre kapab dir reisi dan son konsantrasyon, la i pase dan son dezyenm lesey 40 kilo, ki fer apre Joelita pou esey ankor 5 kilo, la i pou mont 45 kilo, donk i termin sa enn byen, fer sir ki keksoz pa al mal, i kapab snatch li 45 kilo, vedir sa ti son meyer. Trwazyenm zenn konpetiter dan kategori 90 kilo ti Shakira Rose, medaye bronz dan konpetisyon zenn Lafrik. I konmans byen avek 50 kilo, kalm, i pran li fasilman. Demann 55 kilo dan bar, la son lesey zis perdi en pti pe, me pa ti grav parski i ti pou kapab koriz tou dan trwazyenm lesey, la Rose i fer sir pase pour li son meyer dan snatch dan sa konpetisyon ouver ti 55 kilo. Bann prezan ti pe swiv bann lespwar dan lev pwa. Dan clean and jerk, la sete dernyen batay pour en meyer total. Dan kategori 53 kilo, Telemaque li tousel i zet 60 kilo. Donk bar i mont plis, Telemaque pou esey 65 kilo, ankor nanryen ditou pour li. Lapeti vin anmarzan, Telemaque i deside mont bar pli o, 70 kilo, pa kapab fer dibyen. La Telemaque son performans dan clean and jerk i 65 kilo, son total ti 115, ki fer i ranport meyer lo kategori 51 kilo. Pour Valmont, sete 50 kilo dan bar, reisi met sa anba kontrol, ti byen. I pou menm al esey clean and jerk dan 55 kilo, ler keksoz pa ti bon ditou. Toulede lesey pour li, Valmont, pa ti ve dir ki pa ti mal debrouye, me i pa pou kapab pase ler bar i annan 55 kilo. Pour Valmont, son meyer dan clean and jerk ti 50 kilo, e dan sa kategori 90 kilo, i klase dan trwazyenm pozisyon, son total ti 90 kilo. Pour Jolita, for menm, ler dan bar ti annan 50 kilo, zoli menm i pran, la i azout 5 kilo an plis, ve dir zafer ti pe konmans vin dir menm, ler i pran lo 55 kilo, pou bezwen met keksoz dan bar 60 kilo, ti'n zis perdi en pti pe konsantrasyon pour li, me pa ti kantmenm grav parski i ti pe rod leksperyans dan sa konpetisyon. Jolita, son meyer dan clean and jerk ti 55 kilo, ki fer son total ti 95 kilo, ve dir dezyenm plas dan kategori 90 kilo. Rose ki pe antrenn dir pour en konpetisyon lo nivo Lafrik, i demar avek 70 kilo dan clean and jerk, tou i mars byen, ve dir la i ti'n byen sofe. Demann 75 kilo, sete nanryen ditou pour Rose, ki ti ve dir plis determinasyon, montre ki pe travay byen kot bann sesyon lantrennman. Ankor 2 kilo an plis, fer 77, ve dir Rose ti annan ankor pour li krwar i kapab fer, me sete la ki pou arete, me pa grav kantmenm, i ti'n donn son meyer performans. Son total 125 kilo ti ase pour fer li fini konman meyer dan konpetisyon ouver sa sanpyona. Mon byen kontan, mon'n sey tou mon mye, mon'n fer li tou. Kanmenm, mon pa ti ekspekte, kanmenm mon'n fer mon dernyen clean, me mon'n ganny li e mon remersye Bondye. E demen nou pou annan en lot reportaz lo sa sanpyona nasyonal ouver lev pwa, e sa pour lo performans bann garson. Foutbol, lekip Foresters ki baze Mont Fleuri pe domin Group C dan kad konpetisyon pour Lakoup Airtel. Yer Stad Linite, Foresters ti konn son dezyenm viktwar konsekitiv dan sa tournwa, letan zot bat Au Cap 2 gol lo 0. Sete de zwer ranplasan ki ti met toulede gol sa lekip dan dezyenm lanmwatye. Jefferson Kilendo ti Stad Linite e i anmenn nou bann pwen for sa match atraver sa reportaz. Foresters ti'n byen konmans konpetisyon Airtel sa sezon, tandis ki Au Cap, pour premye fwa, zot ti pe vin gout sa konpetisyon e ti zot premye rankont group yer. Premye lanmwatye pa ti tro eksitan, bann aksyon devan gol pa ti konplet, ki ti les skor trennen 0-0. Au Cap ti sey donn en bon lenpresyon, me ti mank keksoz dan latak. Meyer sans sa lekip an blan ti vin dan 26 minit zwe, lo gran pas Jamie Volcy, Ghanéen Emmanuel Armand ti sey lob golkipa Elvis Leopold zis pour vwar son lesey fini par lao bar. Repons Foresters ti 4 minit pli tar, letan Nasser ti alert Brandon Labrosse, golkipa Gérard Tirant ti'n sorti a tan pour retard sa atakan. Foresters pa ti pe mal zwe aprezan, me zot finisyon ti gat tou, parey dan 33yenm minit, lo free kick Francis Norris, Au Cap pa reisi tir danze, Labrosse dan kare, son shot ti lwen avek target. An zeneral, sa match ti ase balanse. Dan 38yenm minit, Au Cap, zoli aksyon konmanse milye laplenn par Sean Romain, Jonas Bafo i alert Médéric Jean ki ti vwar golkipa sorti a tan. E avek bann aksyon parey, match ti reste egal san okenn gol apre premye 45 minit zwe. Dezyenm lanmwatye ti'n ekspekte ki tou de lekip sanz taktik zwe pour lev en pe nivo. Boner menm, Foresters ti montre sa lentansyon avek lesey Nasser ki ti pas akote. Me zefor sa lekip an ver ti pou peye 15yenm minit, lo cross Norris, lo back post, Julius Joseph ti rearanze pour Tanzanyen Hussein, ki ti'n rantre konman en zwer ranplasan pour ouver skor sa match kont Au Cap. Depi la, Foresters ti reste sa lekip danzere. Isi ankor, Francis Norris ti'n devret fer pli byen devan goalkeeper Tirant. Au Cap osi pa ti les lebra tonbe, zot ti annan zot sans pour egalize dan 19yenm minit, lo free kick defanser Dean Ballet, Saviola Biche ti mal gid son lese avek latet. Apre sa, Foresters ti profite pour ranplas Richard Servina avek Martin William, pourtan lo zot ban ti annan zis trwa zwer ranplasan pour sa match. 30yenm minit, lo gran pas goalkeeper Tirant pour Emmanuel dan latak, son sant ti tonm byen pour Oliver Camille, me son lese ti pran en defleksyon pour al direk dan legan goalkeeper Léopold. Avek sa bann sans manke, Au Cap ti touzour deryer lo skor, menm free kick Marcus Cedras pa ti ase pour bat keeper Léopold. Me lo en kontatak dan dernyen minit letan perdi, Nasser ti donn pas desiziv pour ranplasan Martin William pour li met skor final 2-0 dan faver Foresters. Dan de match, zot in skor sis gol e napa kont zot, ki fer Foresters i antet dan group C avek en total 6 pwen apre zot premye de match. Viktwar 2-0 avek en lapros travay, en lapros ofansiv ek travay dir. Game li menm, i ti en pe difisil o premye half, apre, ler nou rantre dan game dezyenm half, e nou fer lesansyel, nou met sa de gol. Nou dezapwente avek sa rezilta ozordi. Nou pe zwe bann match kot nou war nou, souvandfwa, bann dernyen match, menm an lig, nou war nou pe dominen, me selman nou perdi alafen. Savedir nou pa pe skor, nou pa pe met gol. E keksoz ki nou bezwen travay lo la, e rod bann eleman pour nou kapab fer ladiferans bann game ki pe vini. Wi, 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 nou pe fer serten rekritman. Nou fini ganny en nouvo zwer ki pou zwenn nou next game, semenn prosenn, Vandredi avek Lion, i pou prezan. E mon krwar petet i a fer sa diferans. Se la osi ki Nouvel Sport i terminen pour ozordi. Zwenn nou ankor demen menm ler pour plis aktyalite sportif.